Bismillahirrahmanirrahim. Afamay yakhluqu kamal la yakhluqu afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Walladzina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Afaman yakhluqu Afaman ana ta utawi zat Afaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man Afaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man Zat sing gadah kemampuan menciptakan bahwa zat iku Allah Ta'ala bahwa tema yakhluqu iku Allah Ta'ala iku kamal la yakhluqu iku kamal dibandingno kaya dene perkara la yakhluqu kang ora iso nyiptakno apa man temriki bi mana wiril akil bahwa teman la yakhluqu iku alasnamu pira-pira berhala kamal la yakhluqu kamal kaya dene perkara la yakhluqu kang ora iso menciptakan sapa man wa huwa timala yakuku iku alasnamu pira-pira berhala haitsu tusyrikuna hasik kirane nglakoni syirik sira kabeh ing asnau fil ibadah ing dalam ibadah la ora maksudnya layak tawi ora bakal kembar mayakhluk kalian kamal layak afala tadzakaruna nata ora tampa pepeling sira kabeh utawa ora eling sira kabeh ada iki perkara fatu minuna mongko dadi iman sira kabeh. Wa in ta'udzu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah Ta'ala. Kowe nak gelem ngitung nikmate Allah Ta'ala la tusuha. Mongko ora bakal iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Tadbituha tegese ra iso batesi sira kabeh, ra iso gebak sira kabeh, ra iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Fadlan luweh-luweh antutiku ing yen to kuat sira kabeh. Fadlan luweh-luweh antutiku yang to mampu sira kabeh syukroha ing nyukuri ning nikmat. Inna wa ta'amni awai la ghafurun diktini akan nyepurane rohim mundur akeh ulasi hai tuyun ing muskirane paring nikmat sapa Allah Ta'ala alikum ngatasi sira kabeh Allah tetep paring nikmat ma'a taksirikum sertane pepeko sira kabeh sembronone sira kabeh wa isyanikum lan durakane sira kabeh wa wallahu ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah Ta'ala ma ing apa wae tusiruna kang rahasia anu sira kabeh wa malan apa wae tulinuna kang ngetokno sira kabeh waladina utai piro-piro berhala utai piro-piro sesembahan tatuna kang ibadah sira kabeh tidak iklan tak tatuna wal ya ilan ya yatuna tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunilai kang saking saliyane Allah wa hum ta alladina iku alasnamu piro-piro berhala iku layak lukuna iku ora iso nyiptakno sapa ladina sean ing perkara ora iso nyiptakno ing set wa hum halate ladina yuflaquna den ciptakno apa ladina ayu sawaruna tegese den bentuk apa aladina maksudnya pira-pira berhala dibentuk didesain dal hijarati sanging watu wa khirihalan yani hijar amwatun utawi anane pira-pira berhala iku barang-barang sing mati la ruha tegese ora ana roh iku mujud fihim ing dalem ikilah asnam uti dawu amwat khobarun dadi khobar sanin kang kedua wairu ahya ingkang ora urip kabeh uti dawu wairu ahya iku takkidun iku taukid wa masyuruna lan ora padha ngerti sapa asnam ayil asnamu tegese pira-pira berhala ayyana yupatun ing kapan den bangkitno sapa ngakeh waktu yupatuna tegese wektu den bangkitno sapa ngakeh ilfal ku tegese makhluk kabeh pakai pamungkah hale kaya apa ibaduna den sembah apa asnam idza yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran idza yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran sapa ilal khaliqu kecuali zat sing nyiptakno al hayyu ingkang gesang al-alim ingkang alim diluwihi lan barang baik kelawan barang sing ora ketok ila hukum wahid ila hukum tai pangeran sira kabeh al-mustahiqu kang khai al-ibadah dan ibadah ing kemawula mingkum sange sira kabeh pangeranem sing layak disembah layak diakoni sebagai pangeran iku ilahun niku pangeran wahidun kang siji lan adira kang ora ana padanan wujud kedue ila abu kedue ila idati indam dati Allah wala fi sifatilan ora ing dalem boro sifat Allah wa wa ta'ala wahid iku Allah Ta'ala iku Allah Ta'ala falladina mongko te wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat iku qulubuhum iku tawi atine ladina iku mungkiratun iku ati ingkang ngingkari jahidatun tegese ingkang ngingkari lil wahdaniyati maring keesaane Allah wa hum halate ladina iku mustakbiruna iku padha sombong kabeh
Mutakabiruna tegese ingkang sombong kabeh ane iman jane iman biha kelawan akhirat. Biha kelawan akhirat. La jarum maklan pasti hakon tegese kelawan hak, kelawan nyata. Anna wa ta'ala Allah taala ya alamu besa sapa Allah taala mak ing perkara. Yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa ngakeh, wa malan apa wa yudinuna kang ngetokno sapa ngakeh. Pai jadi imam malah sapa Allah taala ing ngakeh bidalika klan mengkono-mengkono ma yusirun wa ma yudinun. Innahu ta'ala Allah taala la yuhibbu ora seneng sapa wa al mustakbirina ing wong sing sombong kabeh, sing sombong sange iman. Bima ana lan makna sak temene Allah taala yu akibun bakal nyiksa sapa Allah taala gum ing wong sing mustakbirin. Wa nazala lan tumurun bin Nadhr bin Harits ing dalem Nadhr bin Harits apa dawuh wa idza qila lahu. Lan alikane den ucapno utawa dipertanyakan lagu maring alladzina. Madza anzala rabbukum? Madza ing apa? Mausulatun. Madza ing apa anzala nurono sapa rabbukum pangeran sira kabeh ala Muhammadin ngatasi Muhammad. Ketika mereka ditanya Muhammad untuk apa, dituruni apa, kalau podo jawab sopo kufar, dua asatirul awalin, dua titik tiga Muhammad dua asatirul awalin, gue berapa cerita sing kawak sing kuno, akadzibul awalin, tegese kedustaan cerita sing kuno, idlalan halnya nyesatno nasi maring manusia. Jawaban demikian itu diakibat liyah milu auzarohu, supaya podo nanggung sopo kufar fi akibatil amring dalam akibatnya perkara. Auzarohum ing pira-pira dosane kufar dunu barum dikece dosa-dosane kufar. Mereka akan nanggung dosa lewat penyesatan tingkai dosa kamilatan hale sing sempurna sing penuh. Manane dosa dipales penuh lam yukafar, tegese ora den kafaroi, ora den hapus. Minha sange auzar, lam yukafar, tegese ora den kafaroi minha sange auzar apa seun apa perkara. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa min auzari ladina lan sanging pira-pira dosane wong akeh di auzari ladina tikse sebagian pira-pira dosane wong akeh diluna kang padha nyesatno sapa kufar dum ing wong liya nggih wong-wong kafir sing sakwise gedene fi ghairi ilmin kelawan tanpa pengetahuan li anagum krana sak temene kufar kuda audum baca ada sapa kufar dum ing wong liya ing wong akeh diajak ila dolari maring kesesatan fatabau mongkano sapa ngakeh dum ing kufar mulane fastaroku mongko padha sesekutonan ya padha ngambil saham istiramu fastaroku mongko padha berbarengan sapa ngakeh cara iki kuno sekutonan sapa ngakeh berbarengan sapa ngakeh fil ismi ing dalem dosa ala iki ngosa banget bisa dikeselek banget apa ma perkara ya siruna kang padha dosa sapa ngakeh ya miluna dikese nanggung sapa ngakeh ing mak hamdu mute nanggunge wong akeh ada ikhlas dosa. Kot makara teman-teman gawe rekayasa sapa aladina wong akeh mingko kang sedurunge kafir Mekah. Wa te alladzi min qablihim termasuk Namrud. Yaiku Namrud iki raja zaman Nabi Ibrahim. Bana bangun sapa Namrud sorhan ing piramida ing bangunan tawilan ingkang panjang ingkang dhuwur piramid ing piramid. Liyas uda utawa liyas ada supaya munggah sapa Namrud minhu saking sorhi ila sama maring langit. Liqatila supaya mateni sapa Namrud ahliha ing penduduke langit. Fata mongko nekakno sapa Allah taala kosoda tegese nekakno sapa Allah bunyana gum ing bangunane kafir-kafir kabeh wau. Allah nekakno adab minal qawaidi saking sisi pondasine, ail atasi tegese sisi pondasine. Farsala mongko ngutus sapa Allah taala alaihi ngatasé ikilah asas bangunan pondasi ariha ing angin adab maksudnya wazal zalata lan gempa. Fahadamat mongko ngrusak apa rilan zalzalah ing ikilah bunyan. Fakara mongko ngrungkepi alihi mengatasi kufar apa asak apa atap min fawqihim saking dhuwure kufar wa hum halate kufar tahtahu ana ing ngisore sakfi wa talan teko ing kufar apa ala siksa min haitsu la yuruna saking sekirane ora ngerti sapa kufar min jihatin saking siji arah latah turu kang ora tau terlintas ora tau gumrenjet apa jihad bibalihim ana ing atine kufar ana ing penggalihe kufar to atine kufar. Wakilalan den ucapno apa ngene hadza utawi iki utamsilun perumpamaan li ifsadi mamaring rusak perkara abromu kang padha nglakoni utawa gawe perusahaan sapa kufar ing minal makri sang reka daya elek maksude dirusuli ing pira-pira rasulullah ing pira-pira rasulullah pun kula terangno apa ma yakhluqu kamal la yakhluq apala nopo tazakar ini masalah tauhid. Apa zat yang punya kemampuan menciptakan dan jelas-jelas menciptakan niku disamakan ya. Disamakan dengan makhluk atau siapa saja sing hakikate tidak pernah menciptakan.
Terus kalau nanti mau coba beberapa tafsir dan itu mutamat. Sifatnya Allah Ta'ala yang pertama dikenal tenggene Islam niku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kenali Muhammad, Iqra itu kenali, bacalah bahwa yang kamu sembah, yang menjadi Tuhan itu punya sifat dasar. Ini ku zat yang menciptakan. Zat yang menciptakan. Nah sebetulnya kita ini ya tidak siapa-siapa, tidak menciptakan, tapi punya logika yang seakan-akan kita menentukan penciptaan. Jadi misalnya kalau nyontok bolak-balik nih, kalau misalnya nanti boten saya ini kelahiran tahun 70 pernah nggak ada. Ketika kita ada itu kan tidak kita yang menciptakan, bumi ya tidak kita yang menciptakan. Lalu setelah kita ada kemudian mati menjadi lemah, menjadi hancur lebur. Terus kita punya logika, mokal sesuatu yang sudah hancur lebur menjadi sesuatu yang utuh lagi. Padahal zaman kita wujud sekarang, kita juga tidak berstatus mencipta. Kenapa tidak nganggap mungkin saja saat wong wis tani hancur lebur, kudune gitu dianggap ya sama-sama mungkin, asal dikehendaki sang nopo pencipta. Itu disebut afama yakhluqu kamal la yakhluq. Sebab itu arogansi agama, kalau bisa dikatakan arogansi, itu tidak jadi arogansi ya, karena statusnya Allah itu yakhluq. Statusnya Allah nopo yakhluq. Kulon beberapa kali jawab pertanyaan, Gus, apa kesannya tidak sinis bahwa perang zaman Nabi itu berdoain. Kalau Nabi ngutus perang, hukumnya berdoain, karena Nabi mesti benerin. Itu taruhannya, meskipun pakai alasan Gusti Kanjeng Nabi, bojo kula nabi hamil muda, kula gak ada ibu sing rentak, kula gak ada anak sing bayi. Semua alasan keluarga itu kalau dipakai alasan untuk tidak jihad, itu gak diterima. Kesannya agama itu arogan, karena tidak menerima alasan guru bojo kula loro, bojo kula hamil tua, macam-macam. Bahkan ketika alasan itu dipakai, divonis munafik. Kalau munafik nak dikon perang, alasannya sawalatna, amwaluna, waluna. Kanjeng Nabi kula ampun kan perang, kula sibuk ngurus keluarga, bojo kula hamil tua, di bayi, macam-macam. Kenapa Allah tetap cukup? Tetap harus perang. Kalau yang merintah Kanjeng Nabi zaman itu betul. Karena logikanya jelas. Kowe kok ngaku bojo wae, kalem udah kok. Saya pernah ngaji sendiri. Bahasa manusia itu pasti salah di hadapan bahasa Allah, itu mesti. Kowe kok ngaku bojo itu piye kowe karek ngeloni. Cah iku umur 18 tahun, 20 tahun mbok kawin, kowe penggawe karek ngeloni tok. Sing gawe sapa Allah. Sing ngekeki nyawa sapa Allah. Sing gawe ayu sapa Allah. Sing ngekeki rezeki Allah. Kudune Allah sing protes, kok aku bojomu piye ta usule. Paham ya? Jadi dengan logika bahwa Allah yakhluk, teori arogansi agama itu hilang semua. Paham ya? Justru kowe arogan, saat iku mbok anggap WM arogan, paham ya? Kok WM asal usule piye? Ora melok gawe karek ngeloni kok ngaku wae. Paham ya? Ini penting, makanya di kula ngaji semangat ini. Ilmu itu harus diluruskan oleh ulama. Jika agama itu tidak ketok arogan. Kalau melihat surat tobat kesannya arogan. Kulingkana apa, kumbakna, cek bapak, cek wana, cek dunia, sampai disebut kabeh wa amal ini tarok tumuha wa tijaratun taksawna apa? Kata wa matakinu tardunaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah sampai fatarok basu hatta ya'ti Allah napa? Kena abad bojo, abad anak, abad dunia, abad omah, mbak mataken itu jam umatkan, kemeriku mataken jam apa? Maskan. Nah abad omah tiba awalan Rasul, itu sekira perang-perangan, tapi kita azab selawasi, tak lebuk non rokok selawasi. Sekarang yang arogan siapa? Dengan teori Allah yang menciptakan, yang arogan siapa? Manusianya. Mengkarek ngomong, ini kok ngaku wae. Coba wong mbok rabi ku berpiro? Rata-rata 20 kan. Mulai janin sampai umur 20 di rumah sini. Nah teori yang benar berarti teori yang majusi lebih benar. Sama tak ceritanya om majusi, rojo majusi. Ini ku gue anak wahyu. Bareng dia ngenangan, bareng kesana perawan dia ngenangan. Ayu sing rumah aku kok sing lori rugi, ayu rugi. Cara pikirannya cinta dia apa? Majusi. Sehingga dia melakukan pesta. Jadi kuabeh Joko ngelamar pacaran terus tadi ke SMS-an ditolak kabeh. Mergo cara dene gak masuk akal wong sing rumah aku bareng ayu enak kok dirasakno wong. Iya aku bento ta. Jadi yang mutus dikawin dhewe karena dia raja ndak ada yang menentang. Terus hari itu melakukan pesta nopo berkali. Ambek anak nopo. Jika teori Anda benar tentang bahwa itu istri Anda, anak Anda berarti sama dengan teori ini yang kita masih. Orang melok gawe, orang melok rumah ngaku nopo. Baik.
Hasilnya cerita-cerita tentang kitab itu. Tapi akhirnya si maju sini tuh. Kalau hasilnya nonton cerita tentang kitab-kitab, sampai percaya kena ngurang dewi. Orang percaya kena sampai ada orang penting, orang iman orang penting. Saya ada jenis kiai yang suka dipercaya karena urusan masing-masing. Kul aminu biya orang apa? Tuh ini urusan diri. Ini cerita tentang kitab-kitab kewalian. Ada seorang wali mimpi dia itu tidur di dekat Ka'bah. Dia ini saya turun pikir Ka'bah. Jadi benar tidak tiang. Mergorian Ka'bah menjadi bisnis kami. Jadi belum banyak travel yang menjual apa? Ka'bah. Dan ini pun ruwet. Kue tentang bisnis Ka'bah yo keliru. Wong sing ramekno Ka'bah. Setuju teman-teman yo keliru. Ka'bah itu bisnis kok kowe ikhlas wae. Lan ulama terus kula nyorok. Dadi ora komentar niku. Dosa ulama kudu urun usul gak populer, no, kenapa? Omong no. Walhasil dia ngisi ketemu Rasulullah, kata Nabi, ya Fulan, salam saya untuk majusi itu, kampung ini. Setelah kampung itu diteliti ternyata hanya ada satu majusi yang markai ini, wes dolim majusi yang rapi anaknya, terus parah, kenapa? Parah. Itu logikanya tadi begitu tadi, karena sing rumah ini kok sing rasa wong. Walhasil si majusi ketika malam pengantin malam pertama itu ketemu rondo sing rentak. Cara riyen iki betul cerita tentang kitab-kitab niku tiap dia mau bersenggama bersetubuh niku wonten wong notok-notok di bantu. Pokoknya ganggu malam apa? Pertama. Niku anggere diparani niku melayu. Engko ampun badhe bersenggama malih teko malih. Pokoknya sampai 3 kali itu mengganggu. Lah ditetir pengiran nonton lakon. Akhirnya diparani. Karena diparani ternyata dia seorang muslimah, seorang solihah yang janda yang anaknya itu kelaparan. Apa itu? Kayak kena apa? Niku rojo anak kula nu kelaparan. Kula nu nak eling anak kula kelaparan. Itu memaksa saya untuk ngemis ke jenengan. Tapi jika sudah ketemu jenengan, eling jenengan wong dolim fasik gento niku kula ngrokokino, masa wong solikati njaluk napa? Wong gento. Dadi kula niku anggere ora raine jenengan niku eling, masa solikatun njaluk wong gento. Terboten itu. Tapi nak tengok karo anake kelaparan, memaksa dia untuk napa minta. Ya tengok-tengok nang omah betul juga. Kemudian sing kene tak jupukno belut, oh dijupukno diangkat ora kok wong. Lalu ternyata pangeran matur nuwun, mergo diterno dhewe napa? Diterodi. Orang diterodi pangeran matur nuwun. Saat itu juga dikasih hidayah. Terus orang anaknya gak selera. Orang anak itu yang disetubi orang napa? Selera. Lah dene akhirnya iman gara-gara itu untuk salam ke Rasulullah. Terus dene iman. Jadi nabi tenan. Padahal cerita semalam tidak ada yang tahu. Kok nabi roh? Nah, ini penting. Ono wali itu penting. Wiling-wilingan ono alam gaib. Paham ya? Kiai kok sampean kafir rusak. Orang wali ini blas paham. Iki malah iman. Salam Rasulullah untuk kamu. Lu kagetnya peristiwa itu tidak ada yang tahu. Tapi ternyata Nabi Anda apa? Akhirnya iman. Nah iman tobatnya gampang juga. Terus kok baru tetap. Karena nyorong tobatnya melarang. Istighfar tok ora cukup. Mergo tobat niku nak diutang iku tobatnya syaratnya nyaur. Ora ana ning kitab tobatnya melarang diutang kon istighfar. Nak tobat istighfar ku ora modal. Nak tobat nyaur paham. Padahal syarat saya tobat nak utang kudu napa? Pemenang ning hadis-hadis ngeri. Dosa ning Allah gampang sepurane tapi nak ada mire repot. Padahal kere tobat paling apot nyaur niku paham. Padahal syaratnya kudu napa? Nyaur tenan. Mana syarat teman-teman minimal di dunia gue nyaur utang. Perkara ini ora iso disepuro kudu napa? Utawa jo halale. Lah jo halale dene wong kayak gitu napa? Mun balik malih teng cerita. Makanya ini pentingnya ngaji. Jadi kalau agama memaksa orang jihad dengan mengabaikan anak, istri, dan keluarga. Ketika si orang ini menentang jihad dengan alasan bojoku hamil tua, anakku bayi, muni bojoku, anakku, itu yang angkuh. Nah, paham ya? Itu yang sing gawe bayi anakmu itu sopo, sing lola zaman yang janis sopo, sing maringi rezeki sopo. Padahal sing merintah Allah, sing duwe, sing gawe. Paham ya? Paham ya? Jadi sing angkuh itu manusia, sing muni ini keluarga saya, ini istri saya. Jadi tidak mungkin saya Rasulullah saya jihad karena saya punya istri, punya
anak. Padahal sing ngengken jihad Allah. Tentu Allah tersinggung. Makanya apama yakhluqu kamal layak. Sebab itu semua legitimasi agama, semua teori agama itu menjadi sah karena Allah yang berstatus mayakhluq, zat yang menciptakan. Misalnya ngeten contoh malih tentang masalah mukjizat. Ono mukjizat itu aneh. Ini ku misalnya Nabi ku iso miber Mi'raj, dugi Sidratul Muntaha. Utawa ontane Nabi Saleh iku onta sing metu ka watu gedhe. Wong unta kok lahir ora kok janine unta, ora kok rahime unta tapi kok watu napa? Teori agama ini tidak masuk akal, secara hukum adat tidak masuk akal. Mosok hewan keluar saka watu, mosok manusa iso munggah napa? Karena kamu tidak menstatuskan Allah mayakhluq. Coba kamu statuskan Allah sebagai zat pencipta, tidak ada mokalnya. Piro-piro ana watu sing digo metu. Iki apik. Ana ruang dan waktu. Pertama Allah gawe unta iku ora ana watu, ora ana materi, Mas. Jadi cara Allah mbok arani ra mampu tersinggung. Aku iku pertama gawe unta, iku ora ana materi, iku wae iso. Pomne kok ora ada watu, ora watu pokoke malah iso. Paham ya lagi, paham ya. Pokoke pangeran pokoke bukti derek ra iso tersinggung. Jadi pangeran wis suwi pengalaman. Paham ya. Dua hari ra iso tetep tersinggung. Alasane ngoten niku. Lho zaman pertama unta digawe nganggo materi tanpa materi kan. Yang andai kan dengan logika manusia juga dianggap mau. Paham ya? Nah, misalnya wong terbang ning langit. Lah ya meneh nek mau Muhammad terbang ning langit, wong anggere aku dhewe makhluk sing urip tanpa oksigen iki rupane malaikat malah enteng. Lu malah malaikat awal-awale gak bidate wis ning nopo lah. Pokoknya jadi wong nerbang malah gampang wong dhewe makhluk sing tak desain gak bidate ning langit tanpa oksigen wae nopo? Iso. Kalau dene langit bareng mbok arani dhuwur rak cara kowe, aku molak-malik ya gampang ae. Lah ini penting. Makanya ngendikan ulama-ulama tafsir, sifat qolalah awal dari segala iman. Ya, sifat qolalah yang awal segala napa? Iman. Lane awal iman dimulai iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Imanlah, bacalah, ketahuilah, kenailah bahwa Tuhanmu lah sang pencipta. Dengan demikian semua arogansi agama dengan tanda kutip kalau kamu bilang arogansi itu tidak ada. Karena tentu zat yang menciptakan yang paling berhak punya itu. Nah, kita ada ikut mencipta. Mana mungkin berhak punya nopo itu? Ane pangeran kadang nak metu mokong itu Quran ngono Islam la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Pangeran ra kena ditakok. Pangeran ra iso diminta tanggung jawab. Gusti, mbok ya fair, orang dolim kan kau yang menyesatkan. Kenapa Anda siksa di neraka? Nah, pangeran takok. Jika itu termasuk kecerdasan, jika termasuk kecerdasan manusia itu menanyakan demikian, cerdas pangeran malah nemen. Tapi aku modal lo kok wanita takok. Wong kowe kawula aku pangeran kok kowe napa? Kalau gini kan ya raro, rasanya disiksa piye, rasanya sesat piye ya raro. Artinya ketika manusia bilang gini, Gus, pangeran menyesatno, baru menyesatno nyiksa neraka. Ukuran menyesatkan itu apa? Misalnya wong diparingi kafir, diparingi zina. Ukuran neraka itu apa? Panas, ukurannya neraka. Lalu ukuran-ukuran itu kamu dapat informasi dari mana? Dari Tuhan juga kan. Kamu sendiri tidak yang menciptakan itu kan. Nah, cara Allah ngira mesti nak geni panas. Allah tidak punya problem darah ini geni panas. Orang yang problem darah ini swarga enak. Allah tidak punya problem itu semua. Itu kan asumsi kamu. Mulane pangeran gawe pasal sing ya cara manusia yen mangkel lan pangeran senengane nggih goro-goro. Nah, urusan iman itu senengane nggih napa? Goro. Pangeran itu cerita. Jadi ini kisah nyata. Ben sampean tahu bahwa teori saya itu benar. Padahal kan Nabi cerita, inna sajarutaz zakum ta'amul asim. Sumber wong sing tukang-tukang dosa nek ning neraka mangan pohon. Wong kafir seneng. Lah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyen to. Dari neraka panas ra karuan kok jare ana uwit. Lah uwit kena panas ngono mesti napa? Tambah suwi tambah pintu. Muhammad tambah suwi tambah. Sama teori neraka itu batal semua nek nuruti teori manusia. Jare neraka lu akeh nanah. Ngombene kok nanah. Lah dengan panas demikian nanase gosong. Nanah yo nanah. Niku ora yo ngombene napa? Gosong sak ora tempat diombe. Wong panase sak lho nek kok turuti ngono. Mulai kalau nanti dibantah tiang, kalau cerita nih rokok ono sing wiridan. Itu protes, Gus nih rokok iso wiridan, mestinya anaknya kecil-kecil. Kok iso tempat nopo? Ya tak goblok, kowe cerdas separuh, kowe yo goblok pisan. Kowe
Kowe nak bayangno neraka 700 panase bumi. Kejet-kejet lah yo mau kalah to mati tek padha ae. Kowe cerdas yo pintu kita ae bener. Lho padha pintu lha nek darane aku pintu. Jebule pintu parah lho Pak. Dene bayangno kejet-kejet itu ya batal demi hukum karena kalau panase neraka begitu ya langsung terset. Mestine takokane nak cerdas. Gus gak terset Pak. Dene takoke muni kejet-kejet pintu bisa. Paham lah otomatis malah rada cerdas kan. Mesti rondo. Tapi relatif lebih baik kalau pertanyaannya langsung nopo. Tepat ya. Mending kecil-kecil kan padha mokal wiridan ya mokal. Kecil-kecil ya nopo? Mokal kalau nuruti background pikiran Mulane terus Allah ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Cerita sajarot azakum iku dadi ujian iman. Mergo wong sing iman tetep percaya ana wit kok tumbuh ning neraka. Tapi wong-wong sing atine penyakit malah dadekno ora iman. Mergo informasi Quran tambah kacau. Ana wit ning neraka bareng logikane piye? Mas anar takriku sadar mesti geni ngobong nopo? Malah dari wite subur logikane piye? Tapi setelah diteliti secara fisika, secara kimia ya normal semua. Wes kobong anak unsure iku iso diobong. Lah anak unsur be api, duyuring. Bisa saja Allah menciptakan satu pohon sing unsurnya sama dengan api, malah subure nak bareng nopo? Dan itu sah saja karena Allah yang menciptakan. Ya sama seperti misalnya Allah menciptakan ikan itu hidup di air. Mungkin andekan mulai dulu tidak ada ikan, kamu janggal. Nggak mungkin di air ada kehidupan. Tapi ketika ada ikan, kamu bilang mungkin saja ya karena ikan didesain hidupnya di air. Sama seperti itu. Andai kan tidak pernah ada ikan, mungkin cara Anda berpikir mustahil di air ada kehidupan. Mereka jual yang mati tenang. Ya kan, nah ya dengan status volatil itu mungkin semua. Memang sudah didesain bahwa ikan itu bisa hidup di air. Mungkin iwak ya janggal orang mau urip ning darat itu. Ya tapi karena manusia juga didesain, ya sama seperti pohon yang di neraka ya didesain. Memang suburnya malah apa? Di neraka. Nah ini kembali lagi dengan iman bahwa Allah berstatus kholaqah, maka informasi agama sing cara logika aneh itu akan masuk semua. Paham ya? Asal informasi agama lah, buatan klenek, buatan dukun mungkin. Tapi nak klenek dukun resiki so terbang. Semua petengah loro langsung mari. Itu untuk mati ramari. Anak niku udah orang-orang kaitannya agama, kaitannya mereka paham ya. Jadi jangan campur aduk antara informasi agama dengan paranormal. Mana gue anggar nonton dia kok, Gus kena mau cengin ini penyakitnya jenengan hilang, wong ini hilang. Hampir mati ya hilang. Tapi Allah kan poso, marai jenengan mari tanpa berubah, dia poso mateni kita. Termasuk mateni gue, jadi sing mati aku malah sing ngobati. Karena kalau kadung percaya Allah itu pelaku utama, potensinya semuanya potensi. Iso wae aku diobati mari, sing ngobati malah karena menurut agak penting Gus dukun. Mana dari awal Islam gak ngakoni dukun. Islam ngakoni tauhid, tapi tak omongin menurut. Menang deh. Wah, ya ora usah terus obat-obat, macam ora mengobat. Ngaku mati ya ora problem. Biasa. Ya makanya ketika Nabi yang paling ditentang zaman Nabi Sugeng itu kowe nak iman, udah geman tekone dukun. Iya dong, kita kasih satu soal kepala tak cukup kan, termasuk ciri iman udah tekone nomor. Karena keanehan dalam agama yang bisa di logika agama itu akan ditandingi oleh keanehan paranormal, sehingga campur. Sehingga kayak sekarang ini nasibnya. Kita ini mau nggak percaya mukjizat itu informasi Quran, tapi kena teman-teman percaya mukjizat mirip-mirip babek, repot. Kau kadung campur nopo. Ini paham gitu terus. Kalau baleni malih, kalau mau tentang beberapa tafsir untuk memudahkan iman, itu status Allah kholaqah itu tanamkan betul. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dengan Allah tetap berstatus kholaqah itu akan mudah mengimani sesuatu yang secara lahir itu tidak masuk. Tapi sekali sampai menstatuskan selain Allah yang kholaqah itu segini lah. Bon itu sing terkait pelakon tadi masalah nikmat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Kowe nak ngitung nikmate Allah taala iku ora bakal iso. Nggih.
Untung kewajiban mensyukuri semua nikmat itu gak mungkin kita lakoni. Lan akhirnya disepuro pengiran. Asal niat syukur niku tetap disepuro pengiran. Nah ini kalau terang kalau pernah menerangkan ini di ngaji ini. Nikmat itu lah menurut orang kebanyakan. Sama ada di duit, kepengen mangan kasih mangan. Kepengen rapi orang wedok sing gelem. Pokok belum lah pokoknya nopo gelem. Paham? Untuk duit yang bodoh, di proposal di 3 uang di setengah gelap, dia tetap nopo. Itu nikmat yang menurut orang banyak orang. Tapi kalau menurut yang ngarang hikam, Ibnu Athaillah asalkan dari menurut Imam Ghazali dan menurut semua ulama, sing darani nikmat itu satu. Gini ku nikmatul ijad, nikmat kita wujud, nikmat kita nopo wujud. Bagaimanapun alam raya yang canggih ini, yang dahsyat ini, itu luar biasa istimewa. Jadi kudune sampeyan syukur, piro-piro aku iku wujud. Dengan wujud iso nyekseni kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Wong kudune wis iso nikmat delok laut, delok hijau-hijau ning gunung tanpa merasa memiliki. Wong seneng. Wong Belanda itu dolan ning Bali mau kepengin berjemur. Ya ora kepengin duwe Bali, pokoke mau kepengin apa berjemur. Tapi wong Indonesia dhewe ora laut nek, napa? Lha wong ado-ado numpak pesawat entek atusan juta mau kepengin delok laut napa? Indonesia. Mau kepengin seneng delok indah laut. Lho umpama Islam kaget ngoten kaya apa? Kita dengan wujud itu nyekseni keindahan alam. Roh gunung, roh lautan, roh semua ciptaan Allah yang serba indah, serba canggih. Mulanya dari ahli mukasyafah, yang membunuh kamu dari syukur itu satu, karena kamu punya hati nafsi, punya nafsu. Selalu roh ngayu, tapi ngakonian itu berat. Pola ayu aku rasa ngeloni, akhirnya keberatan ini ngakonian. Ono mobil mewah, Mercy, Volvo, pola api kurang duit. Jadi karena dia berpikir hati nafsi, maka ini membunuh rasa nafsu syukur. Termasuk hati nafsi kepengen lebih swarga, itu cara wong tasawuf di hati. Kamu panik di dunia itu kenapa? Karena takut wis mbok rewani ibadah gak mlebu swarga. Itu sehingga kamu panik. Jajal sampean kados ulama-ulama riyen sing waras-waras gak panik blas. Karena cara pandang gini, Gusti kula teng donya sing nyakseni kekuasaane jenengan. Dumadi teng akhirat sing kula sukseni nggih kekuasaane jenengan. Jadi baik-baik saja. Lah nek neraka ya tak sukseni kedikjayaane jenengan kula ya ora kalah mbek jenengan. Makanya kayak cita-cita Robi Adawi ya Gusti, kalau ibadah saya karena takut neraka. Neraka tidak usah diisi siapa saja. Saya saja yang masuk neraka. Dari Robi Adawi. Dan jika ibadah saya karena surga dengan obong, jadi Rasulullah. Itu maksudnya gitu. Jadi kalau di Quran faham ini ku anut ayat ya kana jalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa urusan di dunia begitu variasi, mau Allah kepengen kok kenal. Nah Allah itu ala kulli syai'in qadir. Coba sampai misalnya hidup tanpa ingin masuk surga, tanpa takut neraka, tanpa apa saja. Pokoknya karena kita wujud, misalnya saya setiap saat saya mati, takut itu ngeram saya. Umur 40 tahun mati biasa. Cocok Gusti mau nanti roh kekuasaan ini jenengan. Wes marah gitu ya terus nang akhirat itu ya pengirannya aku, kekuasaanku. Damai-damai saja, tidak ada masalah. Tapi nak sampai nunggu swarga kecewa, dibeli dibokno napa? Pemene seranggan temu mesti nunggu neraka, swarga ora ono elek, Pak. Swarga ora ono napa? Itu malah berat. Paham, ini penting kolaborasi. Jadi kalau para nabi, para wali dulu cara berpikir begitu. Sebab itu mereka melihat akhirat dunia ini sama saja. Gusti, betapa angkuhnya saya. Kalau saya bisa tersenyum ngenteni ning akhirat menuju swarga. Yang di dunia pun tontonan kekuasaan jenengan. Betapa angkuhnya saya kalau tontonan kekuasaan jenengan saya abaikan. Maka mereka di dunia ya Allahu Akbar subhanallah. Makanya wiridan iki rumono iki. Sing abadi ning swarga iku wiridan. Mergo ning dunia ya kita milang Allahu Akbar. Kita bersaksi Allah. Mangke teng swarga ya sama. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wong swarga isane ngaten bareng roh wong widadari wayu subhanak maha suci jenengan. Roh keindahan swarga nggih subhanak alhamdulillah rabbil alamin. Sama seperti kita di dunia bermanfaati alhamdulillah rabbil alamin. Payu rabi alhamdulillah. Duwe khayal tok ora kesampaian ngene apa? Alhamdulillah. Lho ngene iki nyata. Andai kan kita hidup itu begini tanpa hadu nafsi, tanpa tomat itu selesai. Masalah apa?
Lagi disebut ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ya, dia hanya iman sama takwa saja. Dia ora mikir swarga neraka dane. Semaru rumput tuh tetep menuju swarga. Mun ora ora raine sampean kemarin rumput tetep menuju neraka. Mulane rumput. Padahal surga itu apa? Surga itu makhluk kan gaweane. Mulane apa tersinggung. Saya pernah dibantah. Gus, tapi di Quran kan banyak orang supaya ingin masuk surga. Sing hafal Quran wa aku ra kuwe saya bilang. Sing hafal Quran wa aku ra kuwe. Saaki-aki ayat fattakunna iku jek akeh ayat fattakun ya ulil albab. Saaki-aki ayat fattakunna iku jek akeh fattakun ya ulil. Fattaku mongko wedi sira kabeh ni ingsun Allah. Allah wis wujud saiki, mulai dulu wujud sekarang wujud. Lu wedi kok ngenteni sok ben ro. Iku ora padha karo kowe mengcancel, menangguhkan wujud sing saiki wujud, ngenteni wujud sing sok deh. Iku Allah tersinggung. Mulane wong ora alim tenan, nak wali tenan wedine ning Allah. Maka ayat fattaqwa sama fattaqun ini jauh lebih banyak dan lebih sering ketimbang fattaqun. Nah, saya pernah juga dibantah, tapi kalau ayat fattaqun benar, ngomong gitu. Sing hafal Quran wa aku ra kuwe. Aku luwih roh nek ayat fattaqwa wa fattaqun ini luwih akeh. Dan harus diwaras cara berpikir. Mergo terusane jelas, fattaqun nar itu terusane allati uiddat. Uiddat itu mabni majhul, bentuk pasif. Wedi neraka sing disediakno, sing didesain kanggo. Didesain digawe iku sapa digawe? Allah. Paham ya? Lah sing gawe Allah ya wis wedine gak Allah sing urutane sing karuan wujud, karuan kita hadapi sekarang, karuan kita muamalah sekarang. Nah, mulane tiang-tiang saleh zaman ning dunya muni subhanaka ma khalaqta hadza batila. Ketika mbok ning akhirat ning swarga diterusno subhanaka Allahumma bihamdika da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Mulane ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallah walhamdulillah itu kalimat sing abadi sing disebut ning Quran wa ja'alaha kalimatan thabilah. Bojomu ora abadi, nek sampeyan pun neraka ya ora ora kowe. Nek bojomu ning swarga kowe ning neraka ya ora ora. Pemene sampeyan didesain ulang. Lan akeh bojo-bojo sing kuwatir ketemu sing lanang. Lah kowe Mas sampeyan ganteng kok malah ora neraka elek kok sampeyan apa? Lare sing wedok Mas tetep elek ben aku tetep kenal. Dari sing lanang ya kowe tetep elek ben aku tetep nopo? Kenal. Kowe nek padha rubahe malah kangelan, goleki malah nopo? Padahal ini suarga orang selingkuh, jadi malah apa? Ya, ada TikTok dia, jadi tetap pada LR, tetap kenal. Ya, pun sonten, mau didesain saraf pun LR bisa, jadi orang LR. Dengan itu yang Afrika, seorang Indonesia, Afrika itu LR, tapi banyak orang Afrika diperkosa, pemuda Afrika, orang LR itu bangun, kok doyan. Tapi saraf orang Afrika memang didesain untuk mencintai orang keriting, ya sudah begitu. Ini swarga ki wonten. Niku kata ulama tafsir wonten cerita. Bareng ulama-ulama wali-wali sing papan atas bojone kan wali-wali. Nek itu luwih ganteng mencor. Bareng roh swarga sing paling mbek kelas ndek ditakon. Kira apa pengen ke swarga papan atas. Wah, boten mriki pun paling enak. Padahal mau ning teras napa swarga. Sing bojone karo wali papan atas dijek elek. Maksudnya, lho gak kepen tak bojo kunci wali paling ayu sendiri. Sampai ketika ditawani pangeran, kira aku pengen enggak warga tak duriku, buatan Gusti ini sudah yang terbaik. Ya memang didesain begitu. Setiap penduduk surga yang paling kelas mbek lah, kelas sepatu lah, itu berpikiran bahwa itu yang terbaik. Umum ini kok berpikiran tidak yang terbaik, ini swarga lah tidak ngenes. Kalau ning swarga ini cek roto elek juga ngenes. Kalau ning swarga gak kan ngenes loh. Nama mana didesain gak ngenes nonton itu, pokoknya masuk kelas teri ke didesain bener apa? Wah mangan kelang-kelang, semua negara. Nama mana kalau nanti cerita niku, jadi ceritanya tentang kitab-kitab. Abu Yazid Al-Bustami sing wali-wali papan atas Islam pangeran. Di kelengan Abu Yazid Al-Bustami terus kelengan Syekh Daudin Naksabandi wali-wali papan atas Islam pangeran. Yang dari sore pokoknya asik dalam pangeran. Jenenge wali pemimpin mursyid kan. Anak buaya Abu Yazid Al-Bustami kan pirang-pirang termasuk rata-rata di Indonesia kan dari Toreko Naksabandi. Pokoknya Syekh Daudin tak. Murid-murid itu nanti, kalau itu Faruk itu nanti Quran ini dari pengiran.
Ya umur itu dunia suara tapi rawar kue. Lah sebutin Gus. Di sini kepen suara kue orientasinya pakanan begitu kan. Jadi orang pawon suara kue. Akhirnya gurunya nilai menurut telur mangan. Lah gurunya itu jangan. Momentum roh pangeran gak diguna. No mamin ditinggal nopo. Sopan lagi. Serah kepengen dia. Lah jadi pangeran itu jangan. Itu piye kan. Lah pangeran ketika tanya Abu Yazid ini cerita. Ya Abu Yazid, kenapa? Ya Allah, kenapa ada ikut saya? Dicek. Murid-murid tembiwu mlebu di swarga mau kepengen kalau mereka trauma di bojo ya, mau kepengen di bojo bisa. Ning donya wedi poligami trauma terus wedi bojone ape poligami dendam ini. Mane ning swarga bojone akeh-akeh kok pangeran pirsa rata-rata ning donya rawani nopo? Jadi ku kafaroe nopo? Ditebus pangeran iku bojone akeh. Suning dunia lu setuju elek, medeni uang berwan. Lagi sampai dijoli birang-birang. Dan itu sebenarnya orientasi yang ngono itu sampai keluar naik. Orang sibuk melihat Allah bukrotal. Wasilah. Jadi itu cerita lagi kita. Akhirnya Abu Yazid itu terbalik itu pengiran. Ya benar aja tuh senengannya ngono dari pengiran. Ya sudah. Ya tapi tuh seneng ngono. Ning suara. Paham? Lah waktu itu ora mokal kabeh lho. Kok edae apa mayakhluqu kamal layak. Jadi wong sing poso mulai esuk sampai maghrib. Dia orientasinya mau bayang iso ngombe es teh, ngombe mangan sudah. Dia tidak pernah punya orientasi duwe alfat, mergo pikirane. Jadi saat dia mangan gedang goreng ngombe es teh, rumah tangga yang terbaik. Cara pokok milih, wis saiki buka mau numpak alfat tapi ora buka, tetep milih buka. Ya memang didesain orang kalau kelaparan orientasi berpikirnya ya begitu itu ya makan. Dan kok sampeyan itu warga semuanya itu gambarannya itu. Jadi pangeran dibahas orang kepengen sowan ya sibuk napa. Nyempun. Paham ya terus niki ilmu tauhid apa mayakhluqu kamal layak. Terus sampai saya minta itu berpikirlah kayak berpikirnya ulama. Jadi dengan kita pernah wujud itu harus disyukuri. Karena pernah wujud artinya pernah menyaksikan kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Lah menyaksikan kekuasaannya Allah bahasa Arabnya asyhadu akunya saya nak kabeh kersane pengira. Lah asyhadu iki lho sing dadi wong mlebu swarga. Asyhadu ini saya. Orang kok malah ngatur-ngatur pengira, nyeksa ini tapi nggak kompensasi. Ya saya akan bilang bahwa engkau kuasa Gusti, tapi kalau enggak nopo. Kalau sujud Gusti sampai jenengan, tapi ya ono syaratnya mlebu nopo. Iku seksi kok akan permin. Iku ora seksi jeneng. Iku statusnya tidak asyhad, tapi wong tomak nopo. Makanya kata Imam Ghazali, kun abidan lirrahman, wala takun tomi'an lirrahman. Mestinya wong kawulane Allah, ora kok nuntut Allah. Dengan ibadah nuntut swarga, itu artinya menuntut Allah. Bagaimana mungkin lafaz asyhadu itu sah di dada Anda, sementara yang ada di hati Anda tidak kesaksian tapi tuntut. Nah, hikam lebatan lu elek meneh. Kaifatat mubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut opah dari zat yang memberi hadiah kamu? Itu ide akal darah zakat. Jadi hikam itu ide akal darah duit. Misalnya begini contoh paling gampang. Keyakinannya orang Islam seluruh dunia, dia bisa sholat, bisa haji, bisa sedekah, bisa baik. Itu yang ngasih hidayah siapa? Allah. Allah yang ngasih hidayah. Setelah orang itu mendapat hidayah, Allah ditutup dan melebokno suara. Itu bodoh karo ngeten. Misalnya Rukin kalau kayak duit 2 miliar, kayak duit 2 miliar gue dagang. Barang dagang sukses duitnya dari 10 miliar, terus nuntut pulau. Gus tak tuntut. Karena saya sukses berdagang menjadi 10 miliar, harus dikasih hadiah 100 miliar. Itu edan apa waras? Edan apa edan? Edan. Nah itu cara berpikir hikam. Kaifatat lubul ajra mimman huwa mudhi ilaika. Bagaimana mungkin Anda menuntut upah dari zat yang memberi hidayah kamu? Mestinya kalau iso sholat bersyukur. Alhamdulillah kalau jinan paringi sholat. Engkau berzakat ya alhamdulillah dengan maringi kula zakat. Alhamdulillah kalau berhaji. Sudah, gitu saja sampai di situ. Lah gunanya apa? Tiap sholat mending sholli fardhu zuhur al-faraqat ditutup lillahi ta'ala. Engko asar ya lillahi ta'ala. Ahramtul hajj wal umrah ya lillahi ta'ala. Tapi ning atine swarga ngira kan jeneng iki aku didakoni. Paham ya? Lah itu memang harus dibunuh. Perasaan-perasaan kriminal gini harus dibunuh. Dan bisa membunuh orang-orang kayak Imam Ghazali kayak Hikam. Saya tak terus nongkulon dulu.
Ya kan karena saya bisa menghikayakan itu. Saya kan mungkin tidak bisa baca atau bisa baca lali. Nggak tahu, tidak tahu moco, sama ribet golek duwe kan. Macam-macam terabakan lah manusia itu. Itu memang betul. Jadi cara membombardir hikam supaya orang itu ikhlas begitu. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muftihi ilaika. Bagaimana mungkin kamu menuntut upah dari zat yang sudah mengkasih? Kudune zat ini malah kamu beri penghormatan. Gusti, berhubung engkau sudah memberi saya hidayah dan saya menikmati hidayah itu, cukup. Ulang terserah jenengan. Dunia nampak pun terserah. Lah kalau sudah gitu, wa umirtu an aku naminal muslimin. Gusti, berhubung kabeh wae jenengan, gadane jenengan, kula saniki ikrar. Kula ikrar minal muslimin. Aslam tu wajiyalil. Lah, wajah kula, zat kula serahno jeneng. Ora kok malah intervensi pengen. Kula ngiyai mun suwi Gusti, iso gak mlebu napa? Gusti kula ni panutan kan betul pantes ubun rokok. Didelok Mas kula kan izin. Malah pengiran diwara izin barang. Piye malah pengiran diulang. Kaya kula nek ora kepikiran, betul benar kula ubun rokok terus urusin ubun rokok mboten bisa dia tenang mawon. Artinya ora kepikiran. Kados kula misalnya kula panutan sebenin rokok ora izin Gusti. Masa umat nang neraka swarga kiye ini napa? Ikut sok mikir ngoten niku. Mboten ngoten. Paham ya? Jadi wong nak pun iman itu mesti wa umirtu an akuna minal muslimin. Aslam wajhiya billah. Lane maknane aslama yuslimu islaman menyerahkan diri. Paham ya? Maknane aslam itu menyerahkan. Lah orang yang sudah begini itu sudah nyaman. Makanya kalau kiai nomlah ukuran kiai jarang susah. Misalnya kalau sesuatu kiai, resepnya nopo gak susah. Sampai yang aku pengerannya tetap sesuatu. Gak kepikiran sebenarnya bul rokok terus gak. Yang dunia pengerannya Allah, yang akhirat pengeran Allah podo aja. Harusnya kayak jabakan rokok swarga itu makhluk orang perintah pengeran 40 swarga rokok, sing ono 40 nih yang pengeran. Enggak ada di Quran ayat 40 jannata wan nar, sing ono 40 nih. Karutine pengeran sehingga swarga neraka zat yang lebih penting timbang surga dan neraka. Kenapa kamu ingat surga neraka yang statusnya makhluk? Goblok belum marah ini, Pak. Ini tolong nggak tahu ngoten iki. Bersama ngambil kena orang kena. Jadi ada ayat 40 jannah tawana. Sing ono 40 kok kan. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Jadi ini mumpung Ramadan. Jadi tauhid itu harus dibenar. Jadi tauhid nopo? Termasuk ayat-ayat Quran sifat guru wa guru ini dibenih. Oh ternyata wong kon eling. Lah meskipun setelah eling Allah itu bercabang, maksudnya eling Allah ternyata Allah sing gawe swarga, Allah sing gawe. Tapi yang kesekian kali itu turunan maksudnya eling Allah yang kuasa, Allah sing gawe swarga, sing gawe. Jangan langsung eling swarga neraka, berarti kowe eling mak. Padahal swarga neraka ora kholik, tidak pencipta. Disebut apa mayak ruku kamallah. Paham? Bukan kalau terus. Sumaya mal kiamat mongko nuli ing dalam dina kiamat yuksihim nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Sumaya mal kiamat mongko nuli ing dina kiamat yuksihim nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Yudiluhum tegese nyinakno sapa Allah taala ing kufar. Wa yaqulu lan dawa sapa Allah lan mari kufar ala lisanil malaikat ing atase lisane malaikat. Oleh dawono taubihan kelan meleh-melehno aina syurokai. Aina iku di syurokai utai biro-biro misra ingsun bijak mikum kelan pensangkaan sira kabeh. Alladzina rupani syurokai kuntum kang ana sira kabeh tusyaruna. Iku bertentangan sira kabeh. Kowe iku nganti beda mbek wong mukmin mergo gara-gara kowe iku nglakoni syirik. Tuqalibuna tegese nyulayani sira kabeh al mukminina ing biro-biro mukmin sihim ing dalem masalah syuroka. Bisanihim tegese ing dalem masalah syuroka. Kala ngucap ya kulo sing ngucap sapa alladzina wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina alil mangel. Minal anbiya sing boro-boro nabi wal mukminin al boro-boro mukmin innal khizya. Sak temene kehinaan al yauma ing dalam iki dina. Wa su'alan nasib ala iku alal kafirina ing atase boro-boro kafir. Ya kulo napa ngucap sapa ikilah anbiya lan mukminun. Ru ing ikilah hadal qala sama tatan krana misoi, krana mencemooh diim ing al kafirin. Wong kafir ku sapa? Alladzina rupane wong akeh tatawaffa ingkang mateni hum ing kufar kita iwal ya tawaffa humul malaika tatawaffa humul malaika. Allah mateni mereka liwat malaikat zalimi anfusihim hale dalam keadaan dolim ning awak dhewe ne kufar bil kufri kelawan nglakoni kekafiran.
Faal kau mongko padha numibakno sapa kufar assalama ing ajak damai. Ing kudu tegese ngajak sapa kufar wa taslamu lan padha nyerah sapa kufar indal mati nalikane mati. Ko ini nakale ngucap kabeh ma kunna na'malu insu. Ma kunna rono kita na'malu nglakoni kita mingsu ing sanging kaelean sirkin tegese kaelean. Fatakul mongko ngucap sapa malaikat bala yo inna wa ta'ala wa alimun sing pirsa bima lan perkara kuntum kana sira kabeh tak malu nang nglakoni sira kabeh. Fa jadi mongko malu sapa wa ta'ala kun sira kabeh di iklan kuntum tak malu. Wa iqul lan dene tamna lagu kedhe kufar apa ngene 40 mongko manjinga sira kabeh kabeh jahanam ing kufar lho niki 40 lucu teng kufar dadi beda kalian keterangan kula. 40 mongko mlebu sira kabeh wong kabeh kabeh jahanam ing pira-pira pintu-pintu neraka jahanam. Khalidina kali langgeng kabeh dia ing dalam jahanam. Fala kita mongko kaya banget matal mutakabbirina apa panggonane wong sing sombong kabeh makal mutakabbirina mak warum. Wakil lan sing ucapno lil ladina taqwa kete wong sing wedi asyir ka ing musyrik. Apa sing diucapno maja anjal rabbukum. Lan iki orang-orang sing takwa. Niki bahwa ngaji saya tadi itu benar, teori saya itu benar. Wakil lan sing ucapno lil ladina taqwa kete wong sing takwa, sing wedi, sing waras, sing apik. Maja ing apa anjalan nurono sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Pangeran sing diturono ning kowe apa? Kalu padha jawab sapa ladina taqwa khair. Pangeran sing diturono mesti apik. Gini wae kula baleni malih. Apik itu cara hikam, cara ikhya. Jadi wujud ini wis apik. Mergo dengan wujud kowe nyekseni kekuasaane Allah. Tapi nak kowe apik nganggo kadun nafsi. Kula urip Gus kere, wis kere anak buah disio-sio wae bar. Saiki nak nganggo kadun nafsi napa? Ora ana wong enak nganggo kadun nafsi. Sing wis presiden ngeluh mergo bangsa ini banyak kasus. Sing melarat yo ngeluh mergo ora sugih. Sing sugih ngeluh mergo diripoti wong melarat. Enggak ada selesai. Tapi kalau khairan artinya wujud, ya artinya apa? Ya Allah, dengan saya wujud maka ikut bersaksi kekuasaan jeneng. Makanya dalam hadis qudsi ini kalau terusakan. Ketika ada hadis qudsi, ketika ada Kanjeng Nabi mewakili Allah tapi buatan Quran. Jadi hadis qudsi dawuhe Allah tapi buatan Quran. Ketika ada Allah Kanjeng Nabi ya Muhammad, saya ini sendiri, tidak ada makhluk yang menyertai saya. Karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah itu ada, tentu sendiri. Tidak ada makhluk yang menyertai Allah. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Makanya tugas manusia pertama setelah diciptakan itu ma'rifatullah. Karena pertama kali manusia diciptakan itu tujuannya ma'rifatullah. Makanya makna wa ma khalaqtul jinna wal jinna illa liya'budun ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niku maknane ibadah di sini maknane ma'rifatullah. Bukan ibadah kayak sholat, kayak zakat karena itu datang kemudian sausé era Islam. Mulane cara ilmu tauhid awal wajibin alal insani ma'rifatullah. Jadi sederenge wajib sholat, wajib zakat, wajib macam-macam niku sing wajib napa ma'rifatullah kenal pengira. Lah nek ngoten dengan wujud ya, dengan wujud saja, umur nikmat yang luar biasa. Mereka tak usah wujud, kita di kesempatan nyekseni kekuasaannya Allah. Mulane misalnya jemben kalau mati, tidak pakai pangeran. Kalau meninggalnya kurang tahu masa Allah, dia apa? Orang apa? Dia mencari kekuasaan itu. Tidak. Jangan punya kepentingan apa. Sampai berlatihlah berpikir kayak yang ngarang hikam. Keluar ini, saya apa seperti takbirnya gini di hikam. Mata atoka asyhadaka birra wa mata manaka asyhadaka kufra. Nah Allah ngekeki kuwe misale njaluk dhuwit njaluk sugih kok diparingi sugih diparingi dhuwit asyhadaka birra. Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya itu serba baik sehingga nuruti penjaluan. Nah. Wa mata manaka asyhadaka kufra. Ketika Allah kowe njaluk dhuwit njaluk sugih kok gak kesampaian, Allah kepengin ngetokno kedijayaan bahwa Allah ora kena diintervensi, ora kena dirayu. Mestinya kayak kudu bangga dari hikam. Dua pangeran sing apian ngekeki yo bangga. Di pangeran sing ora iso dirayu, ora didikte yo bangga. Nah, fafikulin muta'arifun ilaika, dua sisi yang dilakukan Allah untuk kamu itu semuanya baik. Misalnya pulau jadi kiai kadang ya dengar, ya sering pernah kesampaian, tapi ya seneng mawon. Jen pulau menungso Gusti, jebule jenengan kondang tenan ra kena dirayu, ora kena didikte. Ya sudah gitu saja. Dulu tadi ada. Jadi kalau lama dulu cara pandang gitu. Mata atau keajadah birro. Kalau Allah ngasih kamu, anggap saja Allah ingin mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah menghalangi keinginan kamu, ingin menunjukkan kedijayaan. Ya.
Dan itu menguntungkan semua. Aku nyekseni Allah api yo ibadah, nyekseni kedijayaan yo ibadah. Terus susah ya apa? Wah, itu saya. Nah, makanya di ilmu tasawuf yang dianggap kriminal toma, hadun nafsi. Sing mari kira nyaman ke pangeran tak toma. Kalau sing santri ben dadi kiai, iki tok kurang top sing kondang. Sing populer, sing duwe ya, bareng duwe akan kondang apa artine kondang populer, bojo kuwi elek judes. Nah, bareng mulai kecoba wil pusing ngono. Pusing. Anggo sing santri sing tua tasawuf zuhud cukup begini. Apa artine zuhud tasawuf belum muka sapa. Nah, muka sapa pertama rojil apa? Wah, kurang apa? Jin setan. Kalau nuruti karep tidak ada selesainya. Orang yang jual tasawuf bisa ngeluh berkorong muka. Enggak sing kiai cek ngeluh berkorong populer rong duwe ya. Tidak ada selesainya. Kalau nuruti, malah kalau nganggep urip kula sak niki mun sempurna. Lah kerta iki yang Gus gak men di santri kan. Kau pengen zuhud kepengen apa? Kau ora pengen nanti. Wong sifate Kanjeng Nabi ning Quran subhanallah di asra bi abdi. Wong pangkat Kanjeng Nabi mau bi abdi. Ora ana ning Quran Kanjeng Nabi dipangkat al-alim, al-alama, al-wali, ora ana mau bi abdi. Karena pangkat abdi ini kastanya tinggi sekali. Status yang paling abadi pada seorang manusia adalah abdi. Ya tapi sama aja terus putus asa menjadi wali ra itu ngomong. Tapi malah niat ngono iso dadi wali maksudnya tak utekem sik ngono malah ora dadi napa? Wali juga kadun, wali capopo. Paham itu terus, mbok nang ngandel kula. Masalah ilmu itu, nak perilaku mungkin khusus sampean, tapi nak ilmu cek kata kula kok, yang kula macane. Kula wingi ape sponsor untuk kitab mesti 17 jilid. Wes sampean bayangno terus. Mbok kepengin kula gampang. Dek, aku ben ora turu, aku tak turu kitab. Piro? Ya 17 jilid, tahun aron jilid tidak khatam. Jadi ulo foto ini jarang dulu, bayangno hati tapi itu bersih. Ya oleh tak pusing, no. Akhirnya benar ada itu. Ya selalu bucu lah yang lagi dan memang bucu pulau ni biasa ngaji, bucu pulau orang kau bucu ni sampean. Jadi betul sama, bucu pulau ni biasa ngaji bucu pulau. Ya biasa mau nggak nyok lagi, bucu pulau ni biasa takut saja. Iya biasa. Bucu ni sampai orang blojo biye, wayang foto THR beliau, kalau dibujuk orang pusing. Luar arah kiai sakit kan. Agar apa bocor itu jodohan dulu. Tiga sampai bocor dua raja gitu. Iya, gara-gara bocor ini. Oh, bocor ini dia itu. Panjang terlalu pola kali bocor dulu. Ini cerita trik. Artinya kalau ulang kan siapa yang ngaji kalau betul ini kan barang hak kalau cerita. Kanjeng Nabi itu nak dijanji bojone dolanan itu dituruti. Aisyah itu tahu juga nonton pertunjukan wong Habasah main polo. Orang mereka main apa? Polo itu dituruti. Beberapa istrinya Nabi juga jalan-jalan dituruti. Tapi nak jual duit itu diancam dipegat. Lah karena bojo kula ngaji kula niki kisah nyata. Tak wacana ayat e. Ya itu kan ya Nabi kula apa? Ya sebagai in kuntum naturidinal ayata dunia wajinata fata alaina tapi umat tikunna wa usarrikuna sarokan jadi bojoku kan aja duwe yo urip enak tak turuti tapi tak pegang tapi wa in kuntum naturidina wa rasulullah nak bangsa karep akhirat ya ora usah di duit lah. Wah itu ternyata takut betul itu. Ini sing ngomong aku lho pangeran. Takut gitu nah. Malah nih kalau pas nikahan gue melarat banget, pas nikahan gue melarat banget, itu tetap rumah santri. Nanti saat ini jam melarat gitu rumah santri karena gue syukur awalnya jalur duit. Jadi ngambil standar minimum mawon, bahwa umumnya uang mangan, gak kelaparan, umumnya masak wono uyak, mutu, ya pun, pokoknya ngambil standar apa? Minimum. Ya cara ukuran kiai gak aneh, tapi tak anggap aku yang bener. Ya memang nggak wajar, artinya kalau kiai kan dianggap kastanya tinggi, pantasnya makmur. Nah kalau buatan nganggu ukuran itu. Ruwet sekali permainan itu dimulai ruwet. Ruwet dong. Misalnya menunya enak, foto bejane elek. Kok menu? Misalnya menunya enak, foto main elek. Ruwet. Sekali permainan dimulai rano bareng. Mulai keluar agama bahwa permainan itu ora karo kuat nututi wong aku kiai rapat itu duwe. Wah, diintimidasi mau dipolno no. Ya kadang bantah. Niku ora bojone Nabi. Bojone. Dene senengane kan niku bojone. Agak ben niru sapa? Bojone lonte aku anak. Lagi ben niru sapa ora niru bojone napa?
Nah, bener bojone lonte gendong. Mikir. Ya akhirnya mati tenan, mati saat ini mati tenan. Entah sampai kapan bertanya, kalau bosan ngerti. Tapi itu hikmah gede. Hikmahnya itu kalau mulang santri teng mriki nggih nyaman, kalau mulang teng Bojonegoro teng Budi-Budi nggih nyaman. Karena saya agak takut misalnya habis pergi nggak takut untuk duit orang itu tidak takut. Todongan begitu itu tidak takut. Kayak sampean kan kali keluar bojo bayar di duit wafat tapi. Sampai mulang mikir. Itu kecelakaan didikan awal, paham? Kecelakaan didikan apa? Saya ini wis aku kangen mun angel. Sama aku kuat ya no. Bojo nantang mulai tenan ya mbok. Paham, nantang nopo? Jadi memang Nabi itu gitu. Nabi itu dulu itu kalau dengan istrinya wa asyiruhun nabil ma'ruf itu tetap di luar uang. Kalau masalah uang itu nantangnya itu umat ikunna wa usarrikunna tarohan. Padahal tareh-tareh itu tapi jendut gak kuat, nah zaman gak kuat. Orang rayu sampean suami-suami takut istri kan. Potongan raguan. Nanti wonten cerita mulai kiai bapak kula niku kali kiai. Bapak kula di kiai top-top kiai niku riyen yen ada yang kayak kiai. Orang itu tenggelam. Napa? Barang bojone kurang bojo glondang-glondang teng masjid kayak itu ngamuk. Lari, tetap berapa? Lari. Ngene rata-rata kiai nak mulang ning pondok dene musala itu trik menghindari. Lalu kiai nak mubalek WD. Pidato ning omah ra pede. Kono penunggu ni gitu. Tapi memang Rasulullah bisa buktikan, nah, beliau tidak kejunya ini sebutkan. Itu beberapa kali Aisyah dijajal, jual wani ngono itu dia kuat dewe ngelakoni tau ora. Tapi Nabi itu kuat tenang. Kalau pagi-pagi Nabi takut, ya Aisyah, apa ada sarapan? Ya Aisyah jawab, betul enten ya Rasulullah. Ya Iza nanti saya tak poso timbang kelaparan karena ibadah ya ada nopo. Sehingga orang-orang fikih bilang untuk foto sunat harus niat mulai bengi. Karena Nabi sering niat mulai dia tenang. Beberapa kali Nabi senang daging apa? Sampai Aisyah tidak nopo. Jarang. Bareng Nabi rawuh sah daging sing oleh Bani Sulaim Bani Najjar ijek. Entah nanti Nabi memblokkan noti yang kabeh. Jadi Nabi malah seneng kuwi. Ya Aisyah, kamu salah. Sing mbok gak ana wong ijek, mergo nganti tok akhirat. Sing mbok pangan malah sing entek, mergo dadi tahi. Aisyah kaget, Nabi tenang kok iki. Jadi Aisyah tahu jajal bola-bola gak tahu menang, ora tahu menang. Makanya Rasulullah deko eda, ma akalta ya mesti fa'afnaita, wa ma labista fa'ablaita. Pakanan sing mbok pangan mesti dadi tahe, klambi sing mbok mesti rusak. Tapi wa mata sedekah fa'aftaita, apa sing mbok sedekahno kuwi luwih abadi. Mulane kabeh kiai sing waras mesti lomo, mergo sing dikekno sing abadi. Nabi nang ngendikan meyakinkan ma akalta fa'afnaita, wa ma albasta fa'ablaita. Tapi wa mata sedekah fa'aftaita. Sing mbok pangan mesti entek dadi tahe. Sing mbok mesti rusak, tapi sing mbok sedekahno mesti ijek. Aisyah kabeh diwajal. Mestinya mau Nabi kok sampean. Makanan saya kok bukan ngomong. Apa dulu apa betul niyo? Kiai itu ngono. Saya yakin orang kaya sampean bicara apa dulu apa betul niyo. Pokoknya didikai maco selingkuh. Dia Nabi itu malah enggak, jawabnya malah enggak. Kowe keliru Aisyah. Bilang bahwa daging entek nopo keliru. Sing mbok sedekahno iku sing meriah Aisyah. Tambah yakin dan Muhammad aku sing bojone bedina kumpul yakin adine Nabi ora tau ora salah ae kok kalah terus dene. Aku ya alhamdulillah, gua biasa kan teko bojo kula pas turu iki tetep biasa. Wae kayak kopi dhewe iki. Kalau mencerita ngaji sore ora bojoku, Gus yo kayak kopi ora juga. Dia orang kue urip suwun. Aku ora tau bayangno teko bojoku nyambut gawe kopi, ngodhog banyu gua terus begini. Bayangno kalau teko teng omah bojoku lho urip yen kok. Artinya ya saya minimalis sehingga istri saya nuntut saya minimalis. Aku tahu nuntut apa, tapi yo nuntut pokoke kon iku urip. Sudah. Tapi akhirnya bojoku lho kaya tenaga kula teko. Alhamdulillah aku urip dicek. Lalu saya takkan tangga-tangga dulu. Ya memang itu keluarga aneh. Orang banyak itu keluarga apa? Ya tapi itu aneh yang baik.
Ketimbang sampean kok umumnya wong malah babak belur gitu. Apa bodoh wedi, apa resepsi wedi, wae daftar sekolah apa? Wedi, penuh ketakutan. Ya padahal ciri utama wali itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lan sampean dadi wali ku apa? Mereka hidupnya penuh apa? Ketakutan. Wah, rai-rai ini apa? Nang runtutan ku napa? Ini betul buyang. Jadi potensinya rendah sekali. Kecuali selain itu semoga lah kau udah lagi balahu. Ya, aku kata itu duji, ujung nikah tenang wah. Dapat duji itu sejauh mana aku? Jadi Rasulullah kan jadi sobok tenan. Aisyah beberapa kali jajal tenan. Wong ini yang kita agak pornografi. Ini mungkin Aisyah nanti jajal tenan. Nabi namun sholat tahajud itu lali menusuk. Dulu Aisyah sangat dodok, kemudian wahyu perawan. Ini ku suruh percintaan dengan Arabi cinten. Dulu hati sokai. Jajal. Suara kaji Nabi tetap sholat, tetap nangis. Pusing ya cepat. Yo nanti tetap melompok. Melani yang pertama melompok, Aisyah singkro. Kaji Nabi boleh kan sholat. Mungkin kan Nabi itu tadi di 10 kok sholat nanti sikile belum. Lu cara sampean ben tahajud, bojo mertane ning arep bembut terus ora. Wong ora gelem kadang gojak apa meniki gelem. Lho niku wanen dadi Aisyah gak tau menang. Wong bolak-balik ora tau napa? Ora tau menang. Mulane Aisyah mantep tenan. Dan Muhammad Nabi tenan. Wong aku sing bojone ora salah ya. Maksud aku sing bojone wong Aisyah sangen bodoke. Niki dibentuk dengan makna bagus umum. Niku turu ning jan ning arep enak. Terlentak. Wong niku teng riwayat-riwayat nak Kanjeng Nabi badhe sujud, sikile Aisyah ditarik, ditekuk. Mergo go sujude Kanjeng. Nah, ketika Nabi pun ngadeg, niku didrojorno men. Wah, sampai di terusno tahajud dalam keadaan. Aisyah lho, maksudnya sing bojo ayu ora tau dari cerita Aisyah. Artinya kalau tahu kan bisa dilogika. Niki Aisyah, napa? Aisyah yang terbaik, cek perawan gitu. Wes sampe bojo elek ra perawan. Anak loro judes itu. Tetep rata tahajud, anu terusno niku. Mergo pikirane mau gelem kan. Jadi Aisyah melane hadis itu tidak arogan, kesannya pornografi, tapi itu yang ahli ini paham betapa kuatnya Rasulullah. Ketika gaharan kesayangan tidak ada uang, ya malah senyum. Kamu salah Aisyah saat bilang daging itu habis. Yang kamu kasihkan ke tetangga itu yang yang masih. Terus Nabi kayak kaidah ini ma akal ta fa ablesa wa ma alqasta fa abreda wa ma tasaddaqta fa. Dan hadis itu tertanam betul. Mana kalau nak tugas kita ngaji itu sebentar, karena ngaji saya itu yang abadi, saudara saya yang abadi. Apa yang jadi kepentingan saya hadis nafsi itu tidak ada. Makanya kabeh ulama yang waras itu kalau melakukan kewarasan itu jadi sebenarnya. Mungkin istri saya tidak pernah seceria saya kalau pas ngaji. Jadi nak kalau ngaji sebenarnya jujur. Kau tahu betul hiburan itu gimana? Karena memang kalau logikanya ulama sama kayak Nabi tadi, yang kamu kasihkan orang itu yang ada, yang tapi yang kamu nuruti hati nafsi, misalnya istirahat, turu, layak-layak, itu orang catatan deh. Orang apa? Orang catatan. Jadi pun 3 kali, Aisyah nyetakkan di Nabi. Akhirnya nyerah. Akhirnya bujuk-bujuk Nabi sadar. Lah iya, wong akhirat kok bakas dunia. Akhirnya dia bergawe dewi-dewi. Niku Zainab bintu Jabir itu tukang nenun bambu. Ya mereka di Aisyah di donatori Abu Bakar. Wah, bojone Nabi do bergawe dewi-dewi. Lha wong akhirat kok ngenteni hasil. Tapi kan Nabi yo pinter mau ngongkon, nak ngongkon kesane wong lanang nak tanggung. Ya menengae. Ya mau takut, ya Zainab sedang apa? Naksir. Kulon be nenun. Mbok dimakan piyambak lu ini aku sedekah. Yo apik iki bojone Nabi sebenarnya ada gitu. Tapi Nabi tidak nyuruh. Kalau nyuruh kan salah. Wong lanang kok ngono itu. Meneng. Kulo teng ngoten nek ora bojo kula nriman karena harus minimalis, biasa sederhana sabar. Ya kabeh bojone bapak sederhana. Sudah. Nah ini perlu dipelajari. Jadi untuk syukur, untuk menikmati wujud. Dan wujud itu kesaksian sama Allah. Ini wujud ilmu ini kalian ilmu ini para ulama. Atau selalu jauh hikam mata atau asyadakan apa? Kalau Allah sudah mengasihi kamu, anggap saja Allah mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah tidak nuruti kehendak kamu, anggap saja Allah mengenalkan keding jaya. Dan 2 sifat ini sifat yang indah semua.
Kamu punya Allah yang dijaya juga bangga, punya Allah yang memberi juga. Lalu susahnya apa kan Bapak? Tapi disebut iman khairihi wa syarrihi minallah. Paham gitu terus niki mumpung sampean wis melarat rawali ku iman. Nak sugih rawali kan untung jadi duit. Melarat ora napa? Wali niku rugi karo kula niku. Mun kula terus nang. Asal kang padha ngakoni ihsan sapa ngakeh bil iman iklan iman. Tidak di dunia ing dalam ikilah dunya khayatul utawi untuk penguripan thayyibatun kang apik. Wala darul akhirati lan iktine utawi oma akhirat ayil jannati tegese swarga iku khairun luwe apik. Luwe apik minat dunya tinimbang dunya walan perkara kiya kang dalam dunya. Qala ta'ala walani amal darul muttaqin. Lan iku apik banget apa darul muttaqin apa omahe wong sing takwa tawa kabeh ya te jannah. Jannah tu aden tegese swarga aden iko maten tegese swarga kang enak dihuni mutadaun kobaru. Ya kuluna kang padha mancing sapa ngakeh ing jannah tadi kang milih sing kang biasa ngisori jannah walan dari pira-pira sungai. Lagu tetap di ahli jannah yang dalam jannah mau tewa bawa yasa unakang ngarep no sopo ahli jannah. Kadali kau mengkono kafe kadali kau jajak kau mengkono piwalet ya jadi malu sopo Allah takina yang biro promong sing takwa. Wong sing takwa itu ki Allah dinaruh pada ngake nak tentang apa yang mateni Allah dina sopo al malaikat di pateni toyibina hale wong sing nyaman kafe suci kafe. Tohina tegese suci kafe menakui dan ngekafiran. Mereka saat dimatikan malaikat dalam keadaan suci seneng. Ya kuluna padha ngucap sapa malaikat lagu maring ahli jannah. Idal mau tinali mati. Pas mati diucapno salamun alaikum. Salamun utai keselamatan alaikum tetap ing atase sira kabeh. Wa yuqalu nanti ngucapno lagu ke ahli jannah fil akhiratil akhirat apa dawuh kulul jannah. Utkul manjing sira kabeh al jannah ing swarga bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh.